АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу сан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна ревхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуьттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву кхин веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верзан магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка а ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву кхин веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъана дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъана дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, Бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь везан Дела. Дала хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балален собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балален собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах. Айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьайн сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематдийнахь тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематдийнахь тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематдийнахь тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацахь верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо, гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхина тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. Алхьамдулиллах! Къинхетаме волу Эла! Вага дехаш вара дуӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана дуӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лохьа, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балален собар лохьа, кхелана ризван лохьа, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лохьа тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла! Вага дехаш вара дуӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана дуӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх хьан веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу-кх хьан веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, Бусалба нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могушалла лолахь, везан Дела. Дала хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балаллин собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дика дехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балаллин собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, хӀокху мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дика бехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, хӀокху мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, аса хьайн сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхоша ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематдийнна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематдийнна тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Ацу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, ацу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематдийнна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массара равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабовлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! тхо, гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхоша ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элчан дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхоша ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элчан дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане амал дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь, дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, эли хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо къинхетаме, ала. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана ваккха дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхело цунна тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхело цунна тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш санна бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнахь а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнахь а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнахь а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массара равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур велахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнна а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур велахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна а тхайн болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоьца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله، توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайн гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар даьлла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка а ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар даьлла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайн гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь, балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайн гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эли, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эли, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эли. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь. Тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эли, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эли, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀаплеш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг. Айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дика дехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка а ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал, Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг. Айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, Бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, везан Дела. Дала, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацаварг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Дина хетаме волу Дала, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах. Айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ волу нах. Айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, аса хьайн сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан каре ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! тхо, гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош, дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀара дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, эли хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эли, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхо цу эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхина тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан тхан къиношна гечде, тхо декъалина де ахь. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар даьлла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх хьан, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар даьлла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх хьан, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, Бусалба нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, везан Дела. Дала, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца долуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, аса хьайн сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематдийнахь тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематдийнахь тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Ацу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, ацу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематдийнахь тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, Тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лохь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лохь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна тхайн болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. Алхьамдулиллах, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лохь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лохь, кхелана ризван лохь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лохь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуьттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ волу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо къинхетаме, ала. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела. Дела, хьан кхело цунна тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхо цу эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь, дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан каре ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсон тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхело цунна тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме некъ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхо цу эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме некъ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхо цу эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьан сий долчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнахь а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнахь а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнахь а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацахь верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьан сий долчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнна а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана ваха дуьненна а, кхана къематдийнна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехь. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лохь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лохь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана ваккха дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лохьа, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лохьа, кхелана ризван лохьа, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лохьа тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лохь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лохь. توكلت على الله. توكلت على الله، توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме вола Эла, тхоьга дехаш верг доӀан чу вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вайга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, вайга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца долуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар даьлла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттабелахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀоттаелахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нехан доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела! Ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусурбан нах дуккха бу-кх хьан, веза хилла волу тхан Дела! Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллиелахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дика бехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусурбан нах дуккха бу-кх хьан, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллиелахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дала хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балаллин собар ло ахь, кхелана ризван ло ахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам ло ахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балаллин собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах Айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀаплеш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъи дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, аса хьайн сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхой ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дика дехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнахь а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнахь а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнахь а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь. Тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верзан магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! тхо, гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхоша ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элчан дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапхоша ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элчан дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ волу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь, дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсон тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, эли хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь, къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, эли хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш ца бен, тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме ала. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бе, тхох къинхетам бе. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа а лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехь, цӀахь болчун дог дикина дехь, дагарчух кхио дехь, кхерачу балех лардехь. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехь. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш ца бен, тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане амел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг, айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь, къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах, айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш ца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу кхана, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме некъ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоьца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхина тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме некъ, тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоьца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата ара болчу, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелин заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнахь а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнахь а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнахь а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематдийнна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематдийнна а тхо лардехьа. Къематдийнахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна а, кхана къематдийнна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, аша тахана дуьненна а, кхана къематдийнна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхайкхаш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттабелахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله، توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттабелахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏамжура лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттабелахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀелин, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара дуӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана дуӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салаватан юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь, балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац вара даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, вага дехаш вара дуӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана дуӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эли, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эли, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацаварг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀаплеш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эли, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эли, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацвар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацвар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг. Айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза, сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дика дехьа, цӀахь болчун дог дика дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане амал дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг. Айхьа лазаран балех хьалхаваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъун дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, Бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь везан Дела. Дала хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане амал дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах. Айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьани амал дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла. Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, аса хьайн сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан каре ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовзо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ волу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! тхо гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхайн болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хӀара дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна а хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.